Sue Walton mae gen i busnes o enw Sue Proof, sy'n gwneud gwaith proof darllen a golygu copi. Dwi wedi byw yng Nghymru trwy gydol y mywyd, ond nes i ddim dysgu siarad yn iawn. Tan o'n i'n oedolyn, dwi'n dod o teulu yn Lloegr, a pan o'n i'n ysgol, doedd y pwyslais ddim ar siarad. So, sy'n dweud bod ni wedi bod yn siarad yn cyn am rhyw 30 mlynedd, 35 mlynedd oed. Dwi wedi bod yn siarad yn rhugl, sy'n ni'n dweud am rhyw 15 mlynedd, ond dwi ddim wedi bod yn darllen yn rhugl tan dydwch 5 mlynedd dwytha. Wel, cyfieithu llyfrau wedi gwneud fi yn lot mwy rhugl i ddarllen. Am sawl blwyddyn ymlaen dwi wedi bod yn golygu arlochol fel tai, ond yn diweddar dwi wedi bod digon ffodus i cael y newis i cael y mentora fel gyfieithydd egin. Sian Northey dwi'n sgwennwr ac yn gyfieithydd, ac dwi'n lwcus iawn. Eith Sue esbonio pam, ond mae Sue yn defnyddio Yn y Tŷ Hwn ar gyfer eich Cynllun Mentora. I dynghais i Llenyddiaeth Cymru, oedd rhaid i mi cael sampl go swmpus o waith cyfieithu fi. Ac achos o'n i eisiau newid o, dwi'n bod yn ei bethau fel hyn, llyfrau plant, i llenyddiaeth i oedolion, nes i dewis Yn y Tŷ Hwn, sef nofel cyntaf Sian Northey. Ond i lyfio llyfr pan oedd o dod allan, o'n rili yn taro efo fi. A dwi yn darllen ffuglen, ond dwi ddim yn darllen lot o ffuglen. Dwi ddim yn fath o person efo ffuglen on the go trwy'r adag lle. Ond nath hwn rili cydio efo fi. Ers y dechrau, o'n i'n eisiau cyfieithu fo. Mae gen i ffrind, a mae hi yn dod o'n Ysmol, ond dydy hi ddim yn darllen Gymraeg. Ac mae'n byw gwan yn Lloegr. Ac dwi eisiau bron yn darllen hwn. Dwi eisiau hi. Dwi wedi dweud wrth i chdi dwi'n cyfieithu hwn. Mae mewn grŵp llyfrau, mae'n byw yn Kingston Thames, a mae'n aelod o grŵp llyfrau merched. Nes i deud wrth i, nes i gyrru rhywfaint o'r stwff o'n i wedi gyrru i Llenyddiaeth Cymru amdano beth. A dweud, dyma di'r llyfr, mae'r grŵp darllen i gyd, yn mynd i darllen o pan mae'n dod allan. So mae gennych chi grŵp darllen cyntaf yn mynd i cael o yn Kingston on Thames. Ia, beth eraill, Craith y ddiweddar, y gyfres oedd yn cael ei ffilmio am blaenau, ohono'n cael ei sgwennu'n feiddiol yn Saesneg, a fi nath wneud cyfieithu'r deialog i Gymraeg. Oedd yn brosiect difyr, nes i ddysgu lot yn wneud. Rwy'n o'n wedi cyfieithu barddoniaeth, ynddo? Dwi wedi cyfieithu hi fi'n hun a hi bobl eraill. Ie. I wahanol bethau. Dwi wedi cyfieithu. Dyna nes i dechrau off, actually. Y reswm o'n i'n barod i cymryd y comisiwn oedd o wedi gwneud yn glir o ddechrau bod o eisiau anian yn pwysica na cael rhywbeth sy'n o bosib yn ocli yn perffaith a bethau fel yna. So oedd y mater o cael yr teimlad o'r gwaith drosodd. Yndi, yn aml iawn efo barddoniaeth, wyt ti'n gorfod penderfynu be di'r pwysica. Be di sacrificio. Ia, sŵn nes ynnu. Mae yna diddordeb yn pobl sy'n darllen Saesneg yn darllen pethau mewn cyfieithiad. A o be dwi'n deall hefyd, mae'r diddordeb mewn cyfieithiadau o'r ieithoedd lleia yn codi mwy o diddordeb yn dyddiau yma hefyd. Dim jyst o Ffrangeg neu o Sbaeneg neu un o'r ieithoedd wrwrion lle. Ond dim ei sicr gwella. Ia. Ond mae o rhywbeth sydd wedi bod yn fwy cyffredin tu allan i Lloegr America ers dalwm iawn dwi'n dweud. Oherwydd mae bobl yn fanno.
mwy. Fwy agorad i ieithoedd eraill.